Polres Kediri sejak awal Ramadan masih terus dan senantiasa melaksanakan kegiatan-kegiatan dalam rangka bakti sosial dan kebersamaan antara Polres Kediri dengan masyarakat. Salah satunya melalui program Sahur Gratis yang kami laksanakan setiap hari Selasa hingga hari Jum'at. Kapolres Kediri AKBP Bramastyo Priaji S.I.K M.Si mengikuti kegiatan Sahur Gratis Bersama Masyarakat di halaman Mapolres Kediri yang digelar setiap hari Selasa hingga Jum'at selama bulan Ramadan. Sebagai bagian upaya mempererat kebersamaan antara jajaran kepolisian dan masyarakat selama bulan suci Ramadan. Dalam kegiatan tersebut, masyarakat yang hadir dapat menikmati menu sahur yang telah disiapkan secara gratis. Selain disantap langsung di lokasi, sebagian warga juga memanfaatkan kesempatan tersebut untuk membawa makanan bagi anggota keluarga di rumah. Kegiatan sahur gratis ini diharapkan dapat membantu masyarakat sekaligus mempererat hubungan antara kepolisian dan warga di wilayah Kabupaten Kediri selama bulan Ramadan. Demikian, Nusantara melaporkan.